Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскоме котьку сямен валтӥсез бордысен. Выль дышетскон арын шаерамы куинь выль школаос ӧсъёссэс усьтозы, ваньзы пӧртэм дыре. Кун Дума выжы калыкъёслэн кылъёссылы юрттонъя фонд кылдытыны ӵектонэн потӥз. Вужзэ гажаса, выльзэ малпаса, сыӵе ӧтён улсын ужзэ мытӥз «Шундыкар» лагерь. Табере радызъя. Выль дышетскон арлы выль школаос. Туэ шаерын одӥг гинэ юрт Ижкарысь Прасоловской ульчаын интыяськем дышетсконни ӧсъёссэ усьтоз 1-тӥ куарусёнлы. Эшшо кыказ Дэри ёросысь Совхозный черкогуртын но Алнашын. Ужъёс йылпумъяськыны кулэ мынӥсь ар ӵоже. Проектэз туж мыным кельше. Первый этажаз луоз милям актовый зал, 200 адямилы, и столовая 250 адямилы тоже. Кык смена куспын ми ученикъёсмес сётыса вуттом, нырысь куспын. Эшшо ньыль лыдӟиськон залъёс, эмчиослы чаклам кӧня ке блокъёслэсь бадӟым висъет, актовый зал, спортзал. Алнаш черкогуртын пуктӥськись школа сярысь дышетсконнилэн кивалтӥсез Геннадий Махнёв ӝутскен мылкыдын вера. Ма со валамон но, лэсьтӥськон ужъёс арлэсь кема сылӥзы, нош выль школаез татын ог 15 ар ӵоже возьмало ни. Ми али кык смена дышетӥськом, и школамы но вуж ни. 50 ар но ӧй вал солэн пушказ ремонтэз, это, капитальный ремонтъёс ӧй вал татын. Туннэ школаын 1240 пиналъёс дышетско. Вылез 500 нылпилы чакламын. Соин таиз но юрт куштэмын уз луы, выльдон ужъёсты но одно ик ортчытоно луоз. Школамес, конечно, выльдэм потэ вал ни, тани укноосмы но, часть укноосмы уже рамкаоссэ воштъяно вал пластикъёсын. Сисьмылэмын ни тросэз, и выжез но воштэм потэ вал. Кыӵе классъёс вужаз юртэ кылёзы, туннэ вераськон уг на мыны, уго лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын ӧвӧл. Но тросэз вормемын ни. Та нуналъёсы лэсьтӥськисьёс липет борды басьтӥськизы. Вентиляция но одӥг кужым нуисезъёсты кыкетӥ но куинетӥ этажын кыско. Нош нырысетӥяз плитка тыро, шуныт сётон огет бордын тыршо. Ну, ужъёс берло вакытэ шапыкгес кутскизы. Дугдылытэк ке ужан, декаброзь, наверно, ужъёссэс вӧснаным турттозы быдтыны. Нош Совхозной черкогуртын лэсьтӥськон ужъёслэн туж пичи люкетэз кылемын. Татысь школа куарусёнэ дась луоз, кылёз на лицензия басьтыны. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенколэн верамезъя, юртэ дышетскисьёс вуоно ар кутсконын пырыны быгатозы. Туэ лэсьтӥськон ужъёс кутскыны кулэ Кезын но Постол гуртын. Их в следующем году достроим с учётом внебюджетных финансовых инструментов. Там проектирование, там, вот, например, в Постоле сегодня с землёй вопрос, потому что проект мы типовой взяли. И сегодня самая главная задача — адаптировать и учесть все местные недочёты, которые есть и которые выявляются в процессе эксплуатации, привязать этот проект к земле, посмотреть коммуникации и строить. Вераны кулэ, Кезын но Постолын школаосты ӝутыны чакламын вал 21-тӥ но 22-тӥ аръёсы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош дышетӥсьёслэн арлы быдэ радъяськись конференцизы туэ выль сямен ортчоз но кык нуналъем луоз. Дышетӥсьёс Ижкаре 24-тӥ, 25-тӥ гудырикошконэ люкаськылозы. «Удмуртия дышетонэз азинтонъя интывыл» нимо салон тодон-валан сётӥсь ӧнерчиослэн но экспертъёслэн ваче вераськон площадказылы пӧрмоз. Отын ик дышетон удысысь туала технологиосын но кичӧлтӥсьёсын тодматскон радъямын луоз. Ужрадэ пыриськозы 1500-лэсь трос огазеяськонъёс, вить каръёс но 25 муниципал кылдытэтъёс. Вераськонэ ӧтемын бизнес-сообществолэн, азинлыко компаниослэн, кун институтъёслэн оскем муртъёссы. Нош Кун Дума выжы калыкъёслэн кылъёссылы юрттонъя фонд кылдытыны ӵектонэн потӥз. Со Россия президент кивалтэм улсын ужалоз. Иворез шараяз Кун Думаысь депутат Алексей Загребин. Чакламъёсъя, фонд пичи калыкъёслы анай кылъёсъя кадръёсын дышетон программаосты кылдытыны юрттоз. Нош улосъёс та ужпумез асьсэос вормыны быгато ке, юрттэт луоз экспертизаез ортчон но федерал перечене пырон ласянь. Озьы ик ортчытӥськозы йӧскалык кылъёсъя тодос эскеронъёс но. Соответственно, мы надеемся, мы очень надеемся, что и удмуртский язык, и русский язык, как родной, получат достойную поддержку. Потому что не секрет, что многие наши инициативы они недофинансированы. И своим республиканским, тем более муниципальным бюджетом мы эти вопросы никогда не решим. Ижкарысь вылӥ дышетсконниосы пырем студентъёслы огъя улонниосы инты сётъяны кутскизы. Интыяськыны луонлыксы вань шоркарлэн палэнысьтыз вуэмъёслы гинэ. Но вань вузъёсын югдур огкадь ӧвӧл. Кылсярысь, ИжГТУ 80 процентэзлы студентъёсызлы комната сётыны быгатэ. Вылӥ дышетсконнилэн 6 номеро огъя улоннияз кунгож сьӧрысь вуэмъёс уло. Котькуд ар соослы 200 инты висъяло. Татын улон котькудӥзлы 1000 доллар тыр усе. Таиз юрт ваньмыз пӧлысь тужгес но умоез шуыса лыдъяське. Тыро-пыдо ремонт лэсьтэмын, укноос, плитаос вошъямын. Нош мукет корпусъёсты выльдон каллен мынэ. Туэ тани 60 интыез гинэ тупатъяны быгатӥзы. УдГУлэн огъя улонниысьтыз куд-ог студентъёс нош выльдон ужъёсты ас вылазы басьто. Укноосты воштэм понна кӧня ке дыр ӵоже интызы понна тыриськытэк уло. Татын комнатаос ваньмызлы, выль лыктэм студентъёслы, тырме. Озьы ик гурт возёсъя академиын но. Вераны кулэ, татысь огъя улонниос Ижкарын тужгес но устоосыз шуыса лыдъясько. Кызьы тыроно шуныт понна: али сямен огмындаен быдэс ар ӵоже яке шуныт сётон вакытэ гинэ? Та юанлы валэктонъёссэс возьмало Ижкарын улӥсьёслэсь Удмуртиысь улон юртъёслэн кенешсылэн огазеяськоназы. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы куарусёнлэн шораз. Ӵапак соос лыдэ басьтӥськозы элькун кивалтэтлэн шуныт понна тыриськонъёсъя кутоно пуктэтын но. Татын вань сыӵе, как бы, плюсэз но, минусэз но, шуом, али адямиос кызьы тырисько, со ваньмызлы валамон. И адямиослы капчигес планировать карыны со тыриськонъёсты. Но минусэз та амаллэн: асьмеос ум валаське со отоплениелэсь дунзэ. То есть, если толалтэ, шуом, тулыс вуэ, пӧсь ваньмызлы, ваньмызлы, как бы, укнозэс усьяло, инкуазь омырез, урамез шунто со отоплениен. Но отопление понна платёжкаын уксё сомында ик вуэ. Та учыре ӧнерчиос трос этажъем коркаосы куазез эскерыса шуныт сётӥсь огъет пуктыны дэмлало. Со дунтэм ӧвӧл но, ог кык-куинь ар куспын дуныз берытскоз. Уго чебер тулыс сӥзьыл нуналъёсы квартираосы мултэс пӧсь уз сётӥськы. Ужан тӥрлык шунытэз куазья тупатӥськыса сётоз. Ватсалом на, таӵе юалляськон мийым но ортчытэмын вал, соку мылкыдъёс ӝынылы люкиськизы. Соин шуныт сётон понна тырон амал Ижкарын ӧз воштӥськы. Ар кутсконысен Роспотребнадзорлэн элькунысь управлениез шаерамы улӥсьёслэсь жуг-жагез утялтон пумысен 72 вазиськон вуиз. Адямиос ӝожтӥсько жуг-жаг куян контейнеръёс юртъёслы, нылпи площадкаослы матын сыло, со сяна соосты дырыз дыръя уг бушатъяло шуыса. Вазиськонъёсъя 48 эскерон ортчытэмын ини, катрадлыкез тӥян сярысь 78 протокол гожтэмын, 700 сюрс манетлэсь трос штрафъёс юнматэмын. Со сяна судъёс Кез но Эгра каргуртъёсысь жуг-жаг ворттӥсь предприятиослэсь ужзэс 30 нуналлы уретӥзы, озьы ик Ижкарысь кык управляющий компаниослэсь мусопроводъёссэс пытсазы. Пуэдлы пумит вакцина вуиз Удмуртие, ивортэ Роспотребнадзор. Туэ кынмам висёнъёс алян вакытлы 680 сюрс муртлы прививка пуктыны чакламын. Со элькунамы улӥсьёслэсь 45 процентэз луэ. Прививка улон интыя котькуд поликлиникаын дунтэк пуктӥськоз. Кылем арын ОРВИен но гриппен черлам учыръёсты чаклано ке, вакцина басьтымтэ муртъёс ӵемгес но секытгес висё. Туэ вакцина грипплэн вань пӧртэмлыкъёсызлэсь утьыны быгатэ. Эмчиос тодэ вайто, висёнлэн бервылъёсыз кышкытэсь. Соин ик дыраз прививка пуктон тужгес но оскымон утиськон амал луэ. Удмуртиын сӧсыръёслы луонлыкъёс паськытгес луо. Азьланьтӥське «Парадельфи» калык куспо шудонъёслы дасяськон. Тодады вайтом, шуркынмонэ Ижкаре творчествоя пӧртэм быгатонлыкъёсын сӧсыр муртъёс люкаськозы. Соосты пумиталозы Ижкарысь культурая 15 площадкаосын. Отын уж нуиське «Доступная среда» программа улсын. Но вань юанъёс по безопасности учреждений, соин ик, чтоб нокыӵе юанъёс медаз кыльы шуыса, али тӥни со ужъёс кытын ке но выжез тупатоно, кытын ке но ӧссэ паськытатоно, кытын ке но просто табличкаос уг тырмо, чтобы кинлэн синмыныз лыктэмез уг лу, киныз лыдӟыны мед быгатоз. Вужзэ гажаса, выльзэ малпаса. Сыӵе ӧтён улсын ужзэ мытӥз «Шундыкар» лагерь. Удмурт егитъёслэн «Шундыкар» сменазы туэ 26-тӥзэ ини быгатӥсь пиналъёс понна ӧсъёссэ усьтэ. Удмурт нылъёс но пиос 10 пӧртэм ӧръёсъя тодон-валанъёссэс будэтозы. «Шундыкар» лагерьын ужа корреспондентмы Вероника Ваулина но. Арган гуръёстэк «Шундыкарез» син азе уд пукты. Фольклор отрядысь Иван но Данил олокиязы арганэн вордӥськизы. Сокем быгатыса кыскало та крезьгуро инструментэз. Арган-а, со мар ай, улонэ. Вот учко, мынэ, ышъяло, ышъяло. Свободное время дыръя шудко, калык азьын шудком, ышъяло. «Шундыкар» лагере шедён понна арысь аре нылпиос вискын бадӟым вожвылъяськон ортче. Уно ужъёс вуизы туспуктон ӧръя ужась выль отрядэ. Выдержка со, время. Туспуктӥсьёслэн ӧнерчизы Максим Егоров дышетэ пиналъёсты фотоаппаратэн ужаны. Келям ужъёс пӧлысь тужгес но устозэ секыт вал бырйыны, вера Максим. Учки, мед луоз композиция, допустим, кинлэн ке но умой вал серия, то есть адӟиське вал, что ужъёс связанныесь друг с другом. Кинлэн ке умой вал пейзажъёс, освещение на фотографиях умой вал. Шудоосыз пӧлын Елизавета Шамаева. Кияз пичи дырысен ини фотоаппарат. Туэ анай-атаез дуно эш нылашлы кузьмазы. Фотоаппарат кие кутыса, тон туспуктӥсь ӧвӧл на, шуэ, трос тодон-валан кулэ. Ма со диафрагма, ма со выдержка, мон сое воксё уг тодӥськы вал, мон просто фото лэсьтӥсько вал, просто вошъясько вал тын режимъёссэ, а татын прямо мачкизы, кызьы шонер лэсьтыны, кызьы прямо умойгес фото лэсьтыны луоз шуыса. Вуоно дизайнеръёслэн отрядазы нош вуриськон гур кылӥське. Нылъёс ӧсэз пужаляса удмурт коллекция дасяло. Туннэ лэсьтӥськом выкройкаос и кутӥськом юбкаос борды и йыр украшениос. Удмурт пиналъёсын ӧнерчиос ужаку, вожатойёс пӧсяса ужрадъёслы дасясько. Соослэн пельпум вылазы бадӟым уж. 10 нунал куспын пиналъёслэн сюлмазы удмуртлык тылкизьызы эшшо но юнгес мед ӝуалоз. Туннэ нуналэ луоз паспорт басьтон. Нылпиос ортчозы туж трос станциосъя, мед соослы пуктозы Шундыкарчилэсь паспортсэ шуыса мед сётозы. Озьы ик армие келян обряд ортчоз. Ӧнерчиосын тунсыко ужрад дасяськом. Татын будо вуоно кивоштӥсьёс, артистъёс, кырӟасьёс но эктӥсьёс, журналистъёс, дизайнеръёс, суредасьёс, гожъяськисьёс, тодмо политикъёс. Шундыкар — со луонлык кузьмась кар, удмуртлыкез гажаны но яратыны дышетӥсь проект. Котьку мед пиштоз шунды, котьку мед пиштоз шунды. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна та ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.